Xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' yo rula'aninkil jun li tzoleb'aal arin sa' li k'aleb'aal Papa' chi sa b'i sa' qach'ool. Qab'i b'ihaq raatin li yo chi jolomink re li tzoleb'aal a'in. Wotz ajwi' li xk'ab'a' qik'in. Us link'ab'a' laa'in qawa' Mario Chen Caal. Laa'in ninjolomi li tzoleb'aal ineb' telesecundaria re li k'aleb'aal Papa' xweent San Juan Chamelco. Saasa sa' linch'ool laa'in chek'ulb'al, cherab'inkil li b'ar wi' wank li na'leb' li nawotzman qik'in ut rik'ineb' li tzolom li neke'qil arin sa' li k'aleb'aal a'in. Ut naqanaw chi us naq li na'leb' xwotzman nasaho' sa' linch'ool, ab'anan naqak'e reetal naq laa'o laj ralch'och' jwal aajel ru tqanaw li b'ar wi' wank, li b'ar wi' yooko chi xik ut li k'a'ru xb'aanuheb' chaq li qaxe'qatoon. Naab'al sut naqaye ut naab'al sut naqak'oxla naq ani tenq'anq qe chi xwotzb'aleb' rik'in li qach'ajumal wankeb' arin, li qasaajilal li wankeb' sa' li segundo ut sa' li tercero básico naqaye re. Ma naq naqak'e reetal naq jun li na'leb' a'an chaab'il tento naq te'xnaw, te'xk'am sa' li xwanjikeb', te'xk'am sa' li rich'muleb', li xb'aqeleb', li xkik'eleb', li na'leb' li xwotzman anaqwan. Moko chixjunil ta nawotzman wi' li na'leb' a'in, naqak'e reetal naq jun li na'leb' xk'am chaq li li molam re li Academia Lenguas Maya de Guatemala, pues chaab'il li na'leb' a'in, naqak'e reetal naq rik'ineb' li saaj al, naqak'e reetal naq a'an tento neke'xnaw, tento naq te'ril, te'xwotz chiru lix yu'ameb'. Kama' xyeeman naq b'ar yookeb' chi xik a'an, ani aj b'aanuhem yookeb' xb'aanunkil ut b'ar nachal chaq li na'leb', naqak'e reetal naq rik'in li na'b'ej yuwa'b'ej sa' li junkab'lal moko tz'aqal ta rik'in a'an li neke'xwotz, li neke'xnaw chaq, a'b'anan aajel ru sa' li tzolok ajwi' jo' naqak'e reetal naq te'xnaw li na'leb' li k'a'ru xyeeman chirix chan ru li qawanjik laa'o laj ral ch'och', xnawb'al li qaatinob'aal ut chan ru wank chiru li qa'awa'b'ejilal pe'yaal. Ut tento ajwi' li xnawb'al sa' li qamolam, maawa' ka'ajwi' arin, wan chik li jalan li tzoleb'aal, wan chik jalan jalanq chi na'ajej, xweent Alto Verapaz, xweent Petén, xweent Belice, xweent Baja Verapaz, sa' b'ar sa' b'aratqeb' wankeb' chik li qaatinob'aal laa'o laj q'eqchi'. Ninb'anyoxi eere laa'ex li wankex arin li nekexjolomin re li li molam a'in, naqak'e reetal naq nekek'e chaq lee hoonal, xepatz' chaq lee hoonal we ut laa'in xinte li okeb'aal cheru naq xexk'ulun. Sa sa' linch'ool ut sahil ch'oolejil cho'q eere laa'ex sa' leesuq'ijik. B'anyox eere xexk'ulun ut laa'in sa sa' linch'ool chixk'ulul li na'leb' a'in, jo' ajwi' eb' li teelom ut li xqa'al xe'ab'in re chixjunil li k'aru xwotzman rik'ineb'. Sahil ch'oolejil cho'q eere ut b'anyox eere xexk'ulun qawa' Mario, qawa' Luis, qawa' Lej ut jo'kan ajwi' qawa' Rob xe'k'ulun arin sa' li qayanq. Sahil ch'oolejil cho'q eere, jwal chaab'il li na'leb' ut chek'ehaq chi uub'ej li na'leb' a'in ut nekexqoyb'eni wi' chik sa' li jun sut sa' b'ar wi' naru tento ajwi' xwotzb'al chik junaq li na'leb'. Kama' yookat xyeeb'al qawa' Mario, pues jo'kan naq nink'e li aatin ajwi' naq rik'in kama' xinye sa' li waatin naq rik'ineb' li na'b'ej yuwa'b'ej tento ajwi' eb' a'an naq te'xk'e chi uub'ej li aatinob'aal li b'ar wi' wan li yooko chi rilb'al ut li qawanjik laa'o sa' li k'aleb'aal pe'yaal. Laa'ex li na'b'ej yuwa'b'ej tento sa' leeb'een ajwi' naq xk'eeb'al xkawilal xmetz'ew li xna'leb'eb' li teelom malaj li xqa'al li wankeb' chi qilom anaqwan. Malaj wan wan hoonal naq ink'a' chik neke'raj neke'xb'aanu li k'anjel malaj neke'xnaw li k'a'ru li na'leb' li junxil q'e kutan pe'yaal. Naqak'e reetal sa' li qasutam malaj li wank chi qak'at anaqwan naq naab'al li poyanam ink'a' chik naxk'e sa' ajl li qaatinob'aal malaj xnawb'al laa'o laj q'eqchi'. Ab'an ink'a' xkakub' eech'ool laa'ex li na'b'ej yuwa'b'ej naq li raatinob'aal leena'leb' jwal wank xloq'al chiqu laa'o laj k'utunel pe'yaal. Naqak'e reetal ajwi' naq li qawanjik li aatinob'aal toj wank naraj li xnawb'al rik'ineb' li qa li qateelomeb' ut malaj eb' li xqa'al wankeb' chi qilom anaqwan. Jo'kan naq nink'e xsahil eech'ool, xsahil ch'oolejil cho'q eere, wanko arin laa'o laj k'utunel, xweent li k'aleb'aal Paapa' San Juan Chamelco, sahil ch'oolejil cho'q eere ut arin ajwi' laa'o ajwi' yooko xtenq'ankileb' li teelom ut li xqa'al li wankeb' sa' li qasutam. B'anyox eere, sahil ch'oolejil cho'q eere yalaq chi b'ar nekextaw nimal ut jo'kan ajwi' nink'e xsahil eech'ool a' yaal li b'ar nokoheril sa' b'ar wi' wank naxk'am li esilal li yookeb' xxokb'al anaqwan. B'anyox eere ut sahil ch'oolejil cho'q eere sa' leejunkab'lal, chek'ehaq chi uub'ej li na'leb' li k'aru xwotzman sa' li hoonal anaqwan. Jo'kan ajwi' nink'e li naab'al li k'a'uxl malaj li na'leb' naq li k'aru wank qe sa' li junkab'lal, k'aru li wank sa' li qasutam re li k'aleb'aal. Xb'aan naq reheb' li qaxe'qatoon tento ajwi' naq tqak'e xloq'b'al, pe'yaal tento ajwi' naq tqil, tento ajwi' naq tqajultika reheb' chanru naq wan li k'a'aq re ru roxloq'inkil li k'a'ru wan sa' li qasutam re li k'a'ru re li li ch'och' pe'yaal li ha', li che'k'aam, li aatinob'aal, roksinkileb' li qaq', roksinkileb' li qaatinob'aal maak'a' qaxutaan re roksinkil. Ninye ajwi' eere naq tento naq qoxloq'i, tqayeheb' reheb' li alal k'ajolb'ej naq loq' chixjunil li k'a'ru wan qe li ke'kana chaq junxil q'e kutan. Tento ajwi' naq tqil li b'ar wi' wan li k'a'ru li na'leb', li rajom a'in naqak'e reetal naq tento naq tqak'e chixnawb'al wan wan naq namuqman chiruheb' li alal k'ajolb'ej. K'a'ut? Xb'aan naq naqaye naq moko us ta xyeeb'al. Tento b'an naq laa'o yuwa'b'ej malaj laa'ex li tiix li b'ar neke'xtaliman tento naq xk'eeb'al chi uub'ej moko twanq ta qaxiw xye'aleb' re li ch'ajom. Wan naq naqaye naq ink'a' naqaye re li na'leb' a'in. Ab'anan wan naq a'aneb' neke'xtzol chik sa' jalan chik na'leb', ab'anan tento sa' li qab'een naq xk'utb'al li us chiruheb' ajwi' li komon. Kama' ninye sa' li tzolok, laa'o laj tzolonel naab'al li li usilal ut naab'al ajwi' li rahilal naqak'e reetal ajwi' li natawman. Wan neke'raj xwotzb'al, wan chik ink'a' neke'raj xwotzb'al, wan neke'raj ink'a' neke'raj xtzolb'al li qaatinob'aal o malaj xtzolb'al rix li k'a'ru wan sa' li qasutam. Li k'a'ru wan re li ruchich'och' malaj k'a'ru wan sa' li qasutam malaj k'a'ru li qa li na'leb' tento ajwi' naq xnawb'al xwotzb'al li k'a'ru naqataw sa' li qasutam. A'an jun li na'leb' ninwotz eerik'in. Jo'kan ajwi' rik'in li na'leb' chanru li qa'oxloq'ink, li qoxloq'inkil qib' laa'o sa' li qajunkab'lal malaj sa' li qak'aleb'aal, tento ajwi' naq eb' li ch'ajom xyeeb'aleb' re li qa li wankeb' sa' li qasutam, tento li sa' li qajunkab'lal ajwi' xyeeb'aleb' re naq tento naq te'roxloq'i li xna' xyuwa' eb' li al, eb' li ch'ajom, li xqa'al. Wan naab'al nak'eeman reetal sa' li junjunq chi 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 ab'ib'aal malaj junjunq chi chi aatinob'aal naqataw naab'al naqil naab'al li komon ink'a' neke'roxloq'i xna' xyuwa', naab'al li komon neke'xsik' li rahilal sa' xb'een xna' xyuwa', naab'al li komon naxsume xna' xyuwa'. K'a'ut naq yoo chi ok li ch'a'ajkilal a'an? Sa' xk'ab'a' jun li na'leb' naqaye naq chanchan naq wan li na'leb', wan li komon ink'a' ajwi' neke'xk'e chaq xna'leb' naq xe'k'ihan chaq. Jo'kan naq wank sa' li qab'een, wank sa' leeb'een xk'eeb'al chi uub'ej, ut laa'ex ajwi' li ch'ajom, laa'ex ajwi' li xqa'al, oxloq'imaq li na'b'ej yuwa'b'ej. Naxye sa' li Santil Hu naq wi laa'at taawoxloq'i laana' laayuwa', najto'q roq laayu'am, chan jun raqal li aatin. Naqanaw chi us naq laa'o li na'b'ej yuwa'b'ej ra naqeek'a naq li qalal qak'ajol ink'a' nokooroxloq'i. A'an tento ajwi' sa' xb'een li alal k'ajolb'ej trab'i li k'a'ru li xyehom xb'aanuhom, li k'a'ru li wan li maatan xkanab'om chaq li qaxe' qatoon, li wankeb' sa' ruq' li na'b'ej yuwa'b'ej anaqwan, ut tento naq tqanaw rilb'al, tento naq tqanaw xk'uulankil rilb'al li k'a'ru naqaye re li na'leb', ma li k'a'aq re ru naqil, naqataw, moko yalaq wank ta, wan xe'xkuy chaq rahilal chirix jo' li na'leb', Jo' li k'a'aq re ru li nak'utb'esink qe, a' yaal chaq chi b'ar li na'leb' a'in. Entonces jo'kan naq ninwotz a'in eerik'in, kama' tento naq roxloq'inkil li na'b'ej yuwa'b'ej rik'in li ch'ajom, naq naq tento ajwi' naq wanq xna'leb'eb' cho'q reheb' ajwi' wulaj kab'ej chik sa' li xjunkab'laleb' chik. Linqwa' Mario Chen Ka'al ninye li aatin a'in eere chi sa sa' linch'ool. Naq qil a'in rik'in wankeb' li ch'ajom arin, wankeb' xb'aanunkil, laa'o yooko xyalb'al qaq'e chi xtenq'ankileb' li al arin, li jo'k'ihal li jo'ch'inal li tento tooruuq wi' rik'in li qanawom ut rik'ineb' ajwi' xtenq'ahom li na'b'ej yuwa'b'ej li naqawotz rik'ineb' li al arin sa' li qatzoleb'aal. B'antiox eere, sa' jun kutan yooqo wi' chik xwotzb'al li na'leb' arin, wanko wi' arin sa' li k'aleb'aal Papa', sa' jun li tzoleb'aal, xb'antioxinkil ajwi' re qawa' Mario, yo ajwi' xjolominkil li tzoleb'aal a'in. Sa' jun kutan wanqo wi' chik chi wotzok na'leb' jo' Mari, b'antiox eere li okenk xeb'aanu, b'antioxeb' re li tzolom pe'yaal, jo'ka'in b'i' naq too'elq chi uub'ej sa' komonil, ka'ajwi' chi jo'in yooqo xk'eeb'al ajwi' xwankil ut xloq'al li qaatinob'aal.